Мӕ хӕлар, мӕ уарзон, ӕнӕзонгӕ уарзон, цы номӕй дӕм бадзурон, уый ма мын зӕгъ. Мӕ зӕрдыл дӕ дарын, цы ныфсӕй фӕразон, мӕ райгуырӕн бӕстӕ, мӕ фыдӕлты зӕхх. Мӕ райгуырӕн бӕстӕ, дӕ айнӕг къӕдзӕхӕй, дӕ фидар фӕлтӕрд риуӕй хъусын хъӕрзын. Мӕ хӕлар, мӕ уарзон, дӕлзӕххӕй, уӕлзӕххӕй, кӕмдӕриддӕр дӕ, тагъд мӕ хъӕрмӕ фӕзын. Хъӕр мӕрдтӕм дӕр хъуысы, куы бамбӕхсай барӕй, уӕд усы кӕрдӕны мыггагмӕ фӕхӕт. Мӕ мӕгуыр Ирыстон, ӕрцӕуӕг ӕлдарӕй, тыхгӕнӕг хӕдцуйӕ дӕ ма уӕд ма мӕт. Тыхгӕнӕг хӕдцумӕ кӕд искуы фӕндонӕй, ӕууӕнкагӕй радтай рӕстӕнхъӕл дӕ бар, мӕ хӕлар, мӕ уарзон, ныммӕл мын фӕсмонӕй, ды искуы хӕдцуйӕ куы скӕнай ӕлдар. Ныр та ныхасы бар дӕуӕн.